Black Hambai ko team rong na. Okay. Pada sing tabuk sini Cockburg Gospel Music Festival 2025 opening ceremony wa habitongo. Opening ceremony was kabang ma koe team final na Black Hambai abon log-logi music system tai sini news media bogna Black Hambai ya faro. Teba Hambai ya faro sini Cockburg Gospel Music Festival ni President, Secretary and Committee, Executive Central Executive Committee ni member tai joto delegate rona blai ke Hambai ya faro. Pade sung tai serapsen bising no sini candle musing lainai tai kai to ni mungui sung o pandano cengire nai. O pandano cengire na bagai joto sini o committee ni President, Secretary tai committee ni jotes member rona yang o phai na bagai koi jawo buskang o phai sung oro candle musing lainai. Candle musing upai kyangkai sini opening prayer will be done by Reverend Dr. Nofrai Jamatia. He is the president of our Cockburg Gospel Music Festival. Ngai phaidi sinoro president, secretary, advisor, ini ni convener, tai jotono executive body ni member of Pajak, Blai ke Hambai. Angkai sing tabuk, candle musung lai, abo pai ke opening prayer will be led by Reverend Dr. Nofrai Jamatia. Pada sing jotor baca lain. Gospel Music Festival no pasal na pala kathani mangai changrai sawai relai sri kabu. Pari Surya sini apano no Hambai jeng salsa monago tomani salsa soitaniago tomani jeng salsa kethui tomani nang sungna matangka nang sungna pohoro tobuka tei sini kogrok sabung rok kamung sumung rojo to kumazak tomarona nang mathangi rupaika jeng asak salni tani suri phaijamani apa jeng nang o salna phunoka Cockburg Gospel Music Festival da apa tabuk jeng nini mongai rai sewai ruo sini borok tuang ma hasal rukne phai tongbayo oro manjak phai ni banginai rasap nai ra bohina jeng jo tono nini kharuk mung yaw yafaro apa opandano tabuk jeng pal ke jotono tabuk no nini kharuk mung yago hamzak mung yago yafare rajawo nang yasak jadi sini opandani bisingtui nini haprang wateng nini jeng sesang teng abono sini bukhani musung apa hamari razali nang sawo nini bukhani musung kaham rokno ang sare gnai nei okok tabun nang situm subrai muthang isa ji suni mugi sana amen. Mulai ke Hambai sini surima pale ke tabung ke sini koi team no koi jawo they are going to present the
theme of this festival. Koi team nor jotana agu phedi sini theme song na present khaina go. Abo pai kyangkai sini ojaga tini present tongo kabangma solo, duet and instrument testimony Sanerak Bong Mungka UBYF Koi Team UBF. Kaite tonga Reverend Sunil Debrama and Mrs. Lily Jamatia, Tripura Presbyterian Church Synod. So please kindly be ready. Jorawa Norak Ara Paina Bagi Jorawa Sok Paina Bagi Koi Jawo. Tebo tonga Mrs. Rosni Debrama Vishwabani Tripura. Tai Mrs. Pinky Rupini Hatai Kotar Baptist Pastoral Area. Te kaisa tongo Gospel Singer Ministry APC UBA. Okay, tebo tinini morning session chongjag recapna bagai testimony ni bagai sini Tuijilang Debrama Kumulung Baptist Association. Abin logi tongo Dipankar Debrama Kokba, tai tongo Mr. Arun Rupini Hatai Kotar. So now we are going to present the theme song of this Kokbra Gospel Music Festival 2025. So abo pai kyangkai tini ojaga recapna rok tongo Tuijilang Debrama Kumulung Baptist Association, Dipankar Debrama Kokba, Mr. Arun Rupini Hatai Kotar. Jotono Jorawa Paina Bagi, Sopaina Bagi Koi Jawo. Tebo tongo UBNE Koi Team, then Tripura Presbyterian Church Synod, Reverend Sunil Debrama and Mrs. Lily Jamatia. Hello. Check. Hello. Rucapna bagai tebo sungkoi nai sini Rosni Debrama Vishwabani Tripura and Mrs. Pinky Rupini Hatai Kotar Baptist Pastoral Circle, then Gospel Singer Ministry. Now Jatono ready tongna bagai koi jao. Please take your time. Let us save our time. Be in time is a God's teaching. Hambai. Salayo
Blai ke hambai sini koi team rongna sini o pandani music festival ni team no borok chabi kelangka kai tor lobjak thung kai tor bong no tebo chuba chu khaiting bong ni sur kahamung thung tai gospel hayungo music no ti borok tebo agu ke mantung blai ke hambai. May God bless you all. Tebo thung tesa yapa ma khorob nai o blai ke tong thokjak angsa saklaya ko haipon che yapa khorob ka o theme song no compose khainai bini bagi sing yapa khorob na nango he is our Dr. Napurai Jamatia bini bagi blai kai khatung khaja kai ang nijibo hamba yaparo o music no or samung no compose khaima bagi phari kai sing tinini morning division thanglai nai so ang koinai sini Reverend Apurva Debrahma Secretary of TBCU buskango phai stage of phaina bagai bonga tini morning division so I request our Reverend Apurva Debrahma. He is going to lead our morning division. Abon log lagi ani khorang khnai tong nai yang yagara deb thang tong nai phade sing kai to ni kok khana bagai jotona aguk lai nai stage of phai nai o pendal phai achuk phai di kai to ni kok khana lai khanawi sing tini ni sapung phan na lai nai blai ke hambai Tini Salmari 29th December 2025 mo bisi painonok jorao tini saloni salo Kokborok Gospel Music Festival ni tini President Secretary the Assistant Secretary Advisor Rock they kereng jagani phainai joto ani hajani takok tai song bebak no Kristo jisuni bungbai khaksang ma hambai te chibai yafaro dei buskangni bisi katal aboni bo chibai yafaro ani ngai te ani nok no kuningai ang hambai yafaro Kokborok Gospel Music Festival ni tangfang okara rokno ang chugiano tini morning division ni bagai jara remani tei tini theme Psalm number 149 verse 1 love mung bijab ni tara Richuku bijab ni tangsa tini theme kok bothama abonang tekang khok tangnai abonuk logo Psalm number 100 lopong tarano ang khok tangnai subrayng no lobdi subrayng ni thani katal ruchapung ruchapdi bini kok khnanai rok pal kuthum thani bono lobdi Desha ang khok tangnai lopmung bijab tara o bebak harok subrayung ni thani tongthok ni khorang khlaidi bakha srangmabai subrayung no bajudi ruchapung ruchabui bini thani phaidi subrayung no kaitor norok sidi bose chungno namo te chungbo bini no chungke bini bororok te bini murukma merase bini doglamo hambai bai habdi te lopma bai
bini noklao kadi bono hambai rudi taman hinba surayung ngkha kaham bini paiflaya hamjak mong tongflainai tikok narokma piri piri wo tongflayo kai tor bini kok thairek lo chung joten bagi hamari ko prong khlaitong amen turinai apa kai tor nono belake hambai ro nung o sal nai thogramani pohor pirjak tiari dumui dei jeng nini besarok nono lopnani nono muito khlainyani jora romani nung o jorani ni o thaini ni o khorang ni o nugui tongmani tai nugya bebak no nini tamke nung snamo bebak no nini hamari no jeng ratawi paiya thabaiya o joranin thaniya pharo tini bakhano thumsake jeng oro nono wansukle mannani anredi chaychugena hakchal khlaidi pokslai tongphaidi angchugeni ni seleng nini swaredi polani phand jisuni mungwai sano amen kai torung kha lobjak nai tei kai torung kha snam naisa kai tor nayo bini snamjak rok bono lobthung tei ruchapung ketal baikhe bono lobthung ar ruchapmung abo bono lobnani bini snamjak no bini khlaimani no bini kemam singsa amari no jeng bolai lainani tam hinkeba abo bos namani ingkha abo ketal bo mungsa kurinis namani mungsa suk jagani namani hinke abo abiskar senjago keba mungsa suk gri nis namani abo ingkha abo srishti jago an bagino bini namani bini tak bokha tak chengnaisa abni bisingo jengno bo bini kosol ke snamkha abni bagai bini kosol ke snamjak borok ketal recap mungmai ketal brokni wansuk mabai ono lopnani jeng nango tei bebakno thansa baksake ono lob dihni so lob mung bijab abo recap mung lob mung bijab jeng kaham khlainai khangkai elamba kurung rok hamani abo astojona simani abo kura asef tei aro Moses ni recapung ro tongo aro David ni recapung ro tongo tungor kabang mani amhai nugo sela amti klai aro khorok char rok bimani abo compile klai jaka ansabak seklai abo ar recapung rok ob bebak ni recapung abo kaito no lobjak mani Israel hoda ni borok ar recapte brok hathai kuchuk saka kawo tinai lion hathai tinai sion hathai kawo aro kuchuku thangai brok kaitorni উপস্থিতি কাইতর ni hamari abo brok fil khlayo emonki Samaritan rok brok bo ar chamu rok no ruchabo tei brok ke Sion hathayo kasanani brok permission rijagya ephon bok Mount Gerizim hathayo thangai brok ruchabo kirtan khlayo abon bagai tam hinkeba binis namjak borok chimia tam hinkeba osungsani bebak binis namjak rok ono lobo
toksa tok tirok bebak yongsa kuk sarok ono lobo abo kobirok eba kobita sinerok abo realize klayo jengwan suk ne kan ke bebak no ono lobo yongsa kuk sarok pungo jora jorawo brok belai belai keno jani baksa bekrang bai baksa bukuk bai baksa tahunai hitung bai amtiklai juda ke sound bisingo deeply wan sukang kai tebo jeng mano kai tono lop mani abo tamnani berani wasa wa kaijak abo bo lobun so aro nokbar sip kang ke abo pungo jeng sungui tam kang ke abo pungo aborok simi subia asumui abo mungsaya abo tijak abo fana si lobu no abo kena binis namjak bebak no lob mani sung nugo wana ma singsa lob mu abo keram bugrok bo bekrang bai bono lobo dora phai ka hangke abo ma pungnai dora phai ka hangke abo brok aino mal mata rok bo brok pungu abo kaito no lob mu wana ma singsa ke lob mu kaitor no bolayo amtiklai baksa realize klayo baksa kau juda ke ang ojoro tok phua ni kok sana musungo tok phua ang ke ang bait sak bait ang ke tal tham klai pungmani ang saimano tok phua pungmani bising tui ko chamung buru tugo kaito no bollo bok na hai matunga ani ma ke 6টা জাত pungmani bo saimano tok wanama singsa bo masase bo 6টা জাত klai pungmani ani ma ke saimano baksa borok tongo o jogoto o sengsaro toksa toktir bahai klai pung tal busuk klai pung bo jorau pung abo saimano baksa borok aun magino tamnani Sam number 100 tamsa o bebak harok subrayung ning thani tongthok ni khorang klaidi o bebak harok bebak sungsar ni bebak no tongthok ni khorang klaidi tangke bonos nam naisa wanama singse inso bono snam naisa wanama singsa ke snam kha harok bupungo hagorok kaklai fru rum sangai bungo abo khorang bai gabang ma borok juda ke aboni khorang ni phan bai ke borok scientist rok abono samungo prango soundography hindi tak sonography nmani sound bai ke photo tu bui abo charai rok ni photo rok mani wanama singsa abo bebak a sound abo borani pheka abo nokbar krihin ke sound ya nokbar no samnai sabo abo ka kaitor one by one related khajan ta khute busto aun magino tamsa o bebak harok subrang thani khorang klaidi first point orani this call is for all mo ringmung bebak hano ringmung bini tongthok ni khorang klaidi bebak abo borok muni susinimia aro sengsani bebak mal mata bebak sengsani ha sengsani holong bebak no aro duljago bebak bini o ringmung abo joteni bagai bini o ringmung joteni bagai Psalm number 100 verse 1 verse 2 bakha srangma bai surangno bajudi ruchapmung ruchapdi bini thani phaidi aje ringmung abo jotoni bagino verse number 3 tamsa subrayungno kaitor norok sidi
bose jungno snamo jungbo bini no jung bini borok rok tei bini murukma mera se bono sinani bono sidi sinan sinango dagi mung command kaitorni command khatam khos bose snamnai bono sinani bono sidi bono lobdi tai bo jungno snamnai bono sinani command. This command is for all. First point, this call is for all. Iring mung abo jotoni bagino abo yongsha kukshan bagai point 1. Second point is command. Abo hengke subrahing no kaitor norok sidi bosi jungno snamo jungbo bini no jungke bini bororok tei bini mera rokse jung bini bobai muruk jaknai rok boy muruk jakna nango jung a command as dagi mung abo ka second point abone bini snamjak bebak no jung saimana nango bini borbai snamjak jung snamjak rok jungna snamnai sabo abone jung saiman nani nango Verse 4. Bini doglamo hapaidi tei lob mai bini noklawo kadi bono hambai rudi bini mungno hamari rudi tamun hinba subrang kha kaham bini paiflaya hamjak mung tongflainai tei kok narukma piri-piriwo tongflayo. Verse number 4. Bini doklamo faidi bini nokla ka faidi English ba hino court temple court a temple court bebak ni bagino this court is for all a court bebak ni bagino a nokla bebak ni bagino a nokla abo jat kotor ni bagi simia a nokla particular jati ni bagiya akut anokla abo bebak ni bagino abo anokla a prangon bangla bai prangon mani English bai court mani prangon abo bebak ni bagino abo anokla o abo bini kosol kes namjak borok ni bagi simia osungsani bini snamjak bebak ni bagino aro kazan ta khukte bukso first point this call is for all ringmung abo joto ni bagino this command is for all tagimung abo joto ni bagino this court is for all aje nokla abo bebak ni bagino 3 points sir tei portamsa tamni bagi abro. Verse number 5. Tamni bagi abro. Tamni hinba. Bongka kaham. Bini hamjak mung tong plainai. Bini sadla Jishu Kristoni. Bo hamjagai bini sadla Jishu Kriston roka bini hamjak mung. Abo tong plainai. Tei bo kok naruk ya ngya. Abo piri wo tong plai abo generation to generation. Abo follow guit lang mung. Kazan ta kubuk. Abo magino. Bong kalop jak nai. Bini kaisa sanmung. Norok ano lobdi. Jeng kok borok bay. Kok bay. Wono lob nani. Jeng tabuk manay tongo. Jini kok borok lob mung. O abo. Belai keno. Jeng tabuk ketal jini. Recap nai rok. Si nai rok. Kompus klai rok. Recording klai rok ketal manay tong. Abo no jeng muito klai mani bagay mo program. Abo bebak no wono lob nani. Jeng na snam nai kai to no lob nani. A lob mong abo wana masingsa. Potong thok jago. Wono lob nai rok no bo magnang klai ya.
yak buk chaklaya tam keba jeng omongkha mol hamya a mol hamya jorawo jeng bono lobuise jeng tam khlaina nang hingke buskango phaina nango bono lobkha hingke jeng bebakno jeng tamna hingke bebakno jeng buskangkha sekangi manai awon magno sajago Ephesians chapter 5 verses 14 onwards taman hinba mungsasuk phang ke nukjak kheno abo pohorunka abo baino omohai ke sajaka omuktri thangjak sichadi thangai bachadi hake kristoni pohorni saka klainai abo baino norok bahai ke tong abono si kaham khenai di siarok hake ta tong di sinarok hake tong di lama man ka hangke taya kardi tamone hunke omongkha mol hamia butu ata ngdi tamokhe kaito norokno tamok khlainane abono se sai hinanai di angor buti phegoita tongni abo norokno sokmornai aboni slai kolabai koboljak di lob mung tei rachap mung kathar bai norok kiching norok kok salai di bukha bisingo subrai no lob tei rachap mung rachap di bebak ni bagen afa kaito no chini subrai jisu kristoni mungui hambai romang tongdi hambai romang tongdi on magino tan ko lob mung tei rachap mung kathar bai norok kiching norok kok salai di rachap mung lob mung abo kok sau lob mung tei rachap mung o abo recap mung bai kebang ma express klaimano recap mung bai kebang ma chini literature jeng abo narugi mano recap mung bai jeng bekhani kok salai mano sahorlai mano recap mung bai abeg akhep dukho prakash bekhani dukuno saklai mani tabuk tamung ingkit tongkha abo saklai mani lai thanglai sal bahik lai ing to thangkha abo saklai mani ulo tamung no abo saklai nani certaining tamung no abo saklai nani ru tapung bai bebak no prakash klai nung abo prakash klainya rungkhang aun magenang masuk ru tapung bai kebang ma bekhani abo express klai mano ru tapung bai literature kemaja kok thairok jung tubui mano nung abo tubuna rungkhang kai yake aron aro kitingi tongnai recap mung identity kaisa recap mung abo protibhat kaisa hajan ta hukte buhusong aun bagino recap mung abo lob mung kaisa recap mung abo ngimano abo sejamung mu kaisa recap mung amo kaisa saya lama facing langi mano abo bu kaisa on bagino piaba oro rucap mung rucap de nin manikai o abong kha kaito no loboi rucap mani nini chak ni bagi pola ni bagi nini tinang ni bagi nini kusung ni bagi abo kha abong kha kaito no lobani rucap kaito orbini kok thairuk no chung joten bagino amari koplong khlaito amen ang ojorao koinai tini Reverend Dr. Vishwajit Puchang bono koinai akok theruk ni bagai suri na bagai amun duklogono tini tifang no yaparjo. Please come over here. Suryana. Magna Fakaitor Churai na hambai Taning ke nang hambai razaki masango Taning ke nang lob jagi masango Nang sunga snamai Nang sunga sapung hapung kairu gai Aikolito Bafana no chung lobo De hambai ro Nana hambai ro Ini hapung nang sunga murugai hai ni hai Ini ne o sal Triprawo Poito khlai nerok ni thaniwo moito khlai jak nai sa nung sungna rakha taning khe obo puila saka kokbrok sanai rok ni bisingo kokbrok music festival nung sungna rakha obo tini wo live ma gaito
Wafakaitor ojrani bang. Wagrakaitor nona hambai ro tini upfungzarawo. Nini seleng pastor apur boni bising pinen. Tengno nona lob mani nona loboi suri kereng hamari tola tongani korogna tengsrai serai kermani ba. Asubrai kubino lob mani bising tui resap mani bising tui sini kemaza rokna seng retukari mano sini jaya rokna seng sini rei mano awani bising tui nono bo resabui seng sasa khlainai nini hamari tola apa kaitor neng resameng ni bising tui lob jaknani neng elem bagon nai kangke belai kena nang jakku awani bangai apa poito khlainai rok resap mani bising tui nono lob ya gui tong maya papa oken ni bang nona especially ni seleng pastor opurbo ni bang ini hambai neng o fungsang jorawo bini bising tui jeng nokok ketal sereng mani ketal hamari khlai mani bang apa tini sapung nini khairok ma khuriyo khlai nai o program no nini hamari tola tong manai neng hamari khlai ne present sana o lord neng sungbai tong paija debag nin thaniya faro surima bugra jishuni nung baisan amen Hambai sidisar no kaitini kok tini morning division no sungno ketal kok rok bai khlai sungno phurungi thamani bagai engke faidi sung sini resapnai rok sung failajak jotno sini panel bisingo ha failajak boni yagulo ang tabuk resapnai rok no ang joranai boni bagi sung tini khnalainai sini resapnai no sung joranai sini miss Rosni Deborma Bishobanikni haini bagi bono jorano renai tongkhang ke bau present khaipaidi resapnani bagi sungte boro rezak tongo boni yagulo sini Mrs Pinky Rupini te hathai kotor Baptist Pastoral Area te even Mirinal Deborma Bishobani te even Ninel Deborma bobo tongkhang ke jora sung truk nalai thanglai nai
sakle kebel jase Jisu nang bam sadi ani folawo nang kereke ani mane ketishe Jisu nang kereke hambai singjoto ya pokrob lai nai biningai ma kina sing sini resap nai rok no sing fund lai nai khorang resap nai rok ni bagai sing ya phan khorob yang ke boro bahai no fund mai yang leu hai ni bagai sing boro ni bagai ya khorob lai nai sing pai khang kano engke sing tabuk khana lai nai sini evangelist takuk mirinal ni khuk tei sing resap mong tang sak khan lai phi nai Dakti phaidi Jisu ni thani bole no ring hori tongo sungsa ni tomung no sak ni musung mano yakarei bini thani Dakti phaidi Jisu ni thani bole no ring hori tongo sungsa ni tomung no sak ni musung mano yakarei bini thani Dakti phaidi Jisu ni thani sungsa ni tomo tong thok sa thok ba gda lei nang ta tong si di ni lang ma le ko mo rei thang nai ka sungsa ni tomo tong thok sa thok ba gda lei nang ta tong si di ni lang ma le ko mo rei thang nai ka ni lang ma ko mo rei thang nai ka Dakti phaidi Jisu ni thani bole no
ring hori tombo sengsani tomongno sagni musumano yakarei binithani takti phaidi jisu nithani sama mana hamari mana jisu no neleya sakhe subrai no nele surike khak sama mana hamari mana jisu no neleya sakhe subrai no Subrai jisu nonang surike takti phaidi jisu nithani bole nono ring hori tombo sengsani tomono sagni musumano yakarei binithani takti phaidi jisu nithani ambai hambai sini takuk evangelist sin takuk mirenal no boni yaglo sing tabuk truk tebor sapnai rok phai tongo sing tabuk bu khnai tongo lama rogo hnai haini bagai tabuk phana sok phai sugya kho tongko tebo kereng haini bagai sing tabuk te tangsa sing khana lai finai sini evangelist sini takuk ninel ni bising tei sing rasa mong tangsa khana na lai finai haini bagai jora na phake sanai
hambai sini takuk event ninel no boni bagi teisa ya pakotor ke sing khorob laina tani mane ke kaitho asike suar mani bai kaitor bini mungno lobjana ni bagi jotno khorang ro wonsau hain bagi o khorang bini mungono lobjana ning thung nisung boni bising te sing khana laikya tabuk phadi sing khana laifiu ana sini gospel singer ministry UBN ni bagi hain bagi sing borno joranai resapnai rok oro beskango phai resap laide chati sokjak beskango te music tamnai rok live tamnai rok norok ayango kisa asuke ke sanai yango norok ni bagi senam jago laide Lihat juga salsa sengli madina sini bagai sawi tolong supaya Yesu sini ha juga salsa sengli madina sini bagai sawi tolong supaya Yesu sini ha jublo ha Panama kirima mengsabok ke suhawa Oklima terikan ma mensabok rejo hawa siliha jubnoha salsa sengle malaina sili bagai sawi toko subrai Yesu siliha jubnoha salsa sengle madina sini bagai sawi toko supaya Yesu sini ha jublo ha Vui trong la đi bên đó xưa cứ sao na lo vui trong la một trong luôn tại tôi nó si ha chú nó ha sao sa sinh lê mà đây na si đi ba người sao vui trong lo supaya Yesu salsa sengle madina sini bagai sawi tolo supaya Yesu sini ha jublo ha Ambai jotono singling pro sai thamni or sang no sunai ke chini pastor hajak bo suimai sang mulai ke hambai kap ke dicapai kelangka kai to lobjak thung
Harengkai sing tabuk ang koijawo sini takuk Aditya Rupini bono jorana bagai takuk Aditya Rupini. Please come to the stage, present holy song. Aditya Rupini, please.
sini Aditya Rupini na blay ke hambay kai torte ba lok chap thung bini bising ti ka kukubinak sung phanman ka we got the Holy Spirit angkai phari sung kai tor na hambay ri tonglai nai sing joto gospel singer rogno kaham kaisa platform ruma bagai kai tor na sung joto na hambay ri tonglai nai sung o jaga tabuk richamung khana nai sini Khumlung Baptist Association ni Tuijilang Debroma abo pai kyang kai sung break rilai nai again we will start at 10:30 so angkai phari sini Khumlung Baptist Association ni Tuijilang Debroma angte ba koina je risap nai mung rijak jotono aro kisai report rikhai chawa sing jora wa marking khai tong nai moreover time saving ni bagai angka music system rokbo yango phai yang debra phasing achuk phai kai blai ke kaham nai tam we can save our time hambai
bersuara sama nadi dari roni koro elemani koro tini nona paita berketar merini amo boleh belai mezaka dari roni koro elemani koro tini nona paita berketar merini amo boleh belai mezaka Noka sakawang menang amor kohor Sengsaja naidi orang kesampai kadung Kaza bersuari sama kali Devi ni kami sama Devi ni kami sama Devi ni bosoko berkandai motor tinggi hawa asai paika Usung ni usugo sengsa sakai tol Ohani moham zamani prorawe hamka Haleluya, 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 amin Haleluya, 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 amin Noka sakawang menang amor kohor Sengsaja naidi orang kesampai kadung Kaza bersuari sama nadi Salka bekali kesema atukri ele miro no tangi kangka suprai nitani kesema atukiri semua botang sini kolong naik sano yang hari berskandal bodi
Hallelujah, Hallelujah, hỡi resapni. Hosanna, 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 hỡi resapni. Kenani keikar barok zaka, sini sumsong nagar zaka. Kenani sai mungkele nang lia, kai ko seno kayang zaka. Boni keikar jari, suatu karpiok zaka. Botang sama di jari. Lama terpaya semangkam. Hallelujah, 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 hỡi resapni. Hosanna, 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 hỡi resapni. Kalvari krosaka, kai koni sonari sadla, hayung ni sumsorongno, sagoya sagai tika, baika ho sayo henai, sangri tika no baro sawai, subrai jisu Sri Lanka. Apa brongo nakani. Hallelujah, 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 hỡi resapni. Hosanna, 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 hỡi resapni. Kenani keikar barok zaka, sini sumsong nagar zaka. Kenani sai mungkele nang lia, kai ko seno kayang zaka. Boni keikar jari, suatu karpiok zaka. Botang sama di jari, lama terpaya semangkam. Hallelujah, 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 hỡi resapni. Hosanna, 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 hỡi resapni. Hosanna, Hosanna,
Okay, belai ke hambai sini koi tim rong lah. Parikai seng tabu, seng recamung presentation thang lai nai. Hai saklai nama cungo, sekang pula sini sasalang diploma Katolik Saint Alphonse Paris Kumulu, bono jora rejak nai. Bopai kangkai sini Michael Debrama CBA. Abang pore tai sinara tongo Sunali Jamatia UBA. Ai sab tongko kisah ano phai sapai di Biru Hori Jamatia UBA present tongo. Ai tongo sini Korbu Pastoral Amchai Koer Tripura Presbyterian Church Synod. Ongkhabe kisah sajadi. Abang logi angtewi sanamuchunga mati Jamatia Nehemiah Prayer Sierra. Tay tongo oro congjak Tungsati Debrama Tripura Presbyterian Church Synod Mangal Debrama Catholic Saint Alphonse Paris Kumulung Mrs. Sukibala Jamatia Bishobani Tripura and Evangelist Tapan Debrama Violin Sindhu Jamatia UBA. So abo sekampulana jora rejawo sasalang Debrama Catholic Saint Alphonse Paris Kumulung. Sasalang Debrama present datang. Okay, hambai. Kasini dola baksa registration khaja gya tongkangkai registration khaine lady. Puna jagabo tonggak aham ke arrange khajak puna bage mungsawana nangya chana bage mungsawana nangya. Please registration simin khai pele di. Hello. Hello. अब सबने मुंग सजा का जतन एडवांस ini tong lainai panda mucang rana bagai aw sung ini ekta wong kai break lunch time abon bagi bu sung mana lainai pohok do bu sung ma wan sung nai mai bo chalai nang nai. So now abok sini buskango sasalang Debrama paikya bini camung sung kana lainai. Sal rum rum
Lai hambai sini saslang de bermano. Pada sing tabuk sini Michael de bermano jorar nai. Oh kaitan lobby dicap nai. To Michael de berma. Bothangi tong tabuk dicap na bagai. Kahai na hai. Tino pandan bising tikai sing kabang mani testimony bo khananai. Kai panel discussion bong lainai. Kai tebo sing khananai sini kok borok recap mong ni history lai bumarong na sing khananai. Tarik ni pandawo joto na present tong lai di. Kabang ma kok thai rok sing semia abor na khananai. Bahise sini kok borok recap mong phai kia. Bahasa sejaka, abarok sing jotono kenal ini. So, hari ini jorawa jotono present tong lai beje. Ini Michael Pai Kangkai, Sunali Jamatia UBA. Kono ba jorar jam. Hello. Lomong 46 verse 1 to Kai torang khasini tong thai te fan digi sigir furu chobanaisa sengsa slaiza gai thangpano iba hatai rong ni nangai thang trizlango khita jagai thangpano sangkiri o verse ni hoite or sam Kai se ani tong thai kai se ani fa kai se ani tong thai kai se ani fa sung sa slai za ge thang bo hatai ro cái thang bo ang le kirina ni nam ya ang le wana ni nam ya sang sa slai ra cái thang bo ha tai ro cứ le cái thang bo so ba cái chốt lại tông ngô ang lê leng lai mang tông na Giêsu mơ gơi tông ngô bial te ani la so ba cái chốt lại tông ngô ang lê leng lai mang tông na mưa gơi tông ngô biar ani te la kai to se ani tông thai kai to se ani fa kai to se ani tông thai kai to se ani fa sang sa slai ra cái thang bo ha tai ro cứ
legay thangbo ang lekina minangya ang lewanana ninangya sensas lai zagay thangbo atay ro legay thangbo Michael no blay ke hambai aw bini recamung bising tikai jeng phan mano ai tor develop jak thang abong kai sini bukuk sunali jamatiano jara rejawo so please sunali jamatia nung please arrange kai ni so sunali jamatia from UBA ni bukuk sunali jamatia pai kyangkai ni biru hori jamatia from UBA biru hori jamatia no jara rejakna hyperang tesa saramuchungo sini kakuk amrit Brahma Bishwabani Phaima Tongkangka Mungrudi Mati Jamatia Nehemia Prayer Sirer Norok Bo Mungrejadi Jung Chati De Brahma Tilpra Presbyterian Church Synod Mangal De Brahma Evangelist Tapan De Brahma I Sindhu Jamatia Norok Phaima Tongkangka please kindly give me the name. Jotana from Kaham, the Kaituna Bahambai Maro, and Zorakama, Mabangai. The Joto Pine Kaitun is Hazak Sazla Sona Bahambai. Ang Resab Nai, Borom Ganang Faizak Sarjo Matiani, Resamang Suja. Tony
Belai ke hambai sini bukuk no. Abo kai sini biskangor capna painai biru hori jamatia from UBA. check hello check Sini biru hori jamatia recapma paikyang kai. Sini sing kaisa short message khana lainai. Sini Reverend Dr. Jamatia Dr. Dotirmoina Joraranai or Chamung Paikyangka. So abo biru hori jamatiano koi jawo Rajan Khaina Bagai.
tongphano hani bugra tongphano gofano mathangi maya rancang ni noyong tongphano hani bugra tongphano gofano mathangi maya langmano mathangi maya kai torno shori akhele Kaitorno hambai sini surbayungno rijotona hambai
Sini biru hori jamatia, nona belai ke hambai. Kaitor nona teba hamari tung, teba sur ka hamri tung. Pada sing kawa jotona hambai ri tong lainai. Tin kok boro gospel, ricam mungno, Asia kaham platform ruka, kaitor nona sing kabai kubai jotona hambai ri tong lainai. Anai tabuk sing tabuk. Short message kananai, aw ricamung ni logi sini kaito ni kok thai no beseng kanana nango, abo jora renai sini Reverend Dr. Jyoti Maida Pramano, bobus kango pai, kaito ni kok share kanang. Joto nono fungkaham, kaito lobjak thong bugra Jisu Kristo ni Mumbai. Awang tini Pastor Jyotirmoy Debburma Norog ni buskango bugra Jisu ni Mumbai basana ni sep kahamman kha jora kisa sekang sini anchor takuk sukumar boani mung khunafruo kisa buslai kubul jakha ani mung Jyotirmoy engkai ani logi songkai Asa Jamatia, abon bagi Jyotirmoy Jamatia rong kerenggai, Jyotirmoy hina thang tani bo Jamatia hinjak tingkha, Jamatia hina thang tani bo Jyotirmoy hinjak tingna naikha, afrang sering kai tongkha sukumar tang koro hingka abo se asol, kok kerei bono belai hambai, hari seng kisah basa laigrana. Ang surinai, aw afa nono hambai, nini sajla bugra Jisu Kristo ni Mumbai, jeng tini oro barsa laijak, kuthum laijak, tamkai nini sajla Jisu ni Mumbai, lop mung resap mung tam mung tei klayai, nono lopna nono hambai rina, nini mung no kucuk klaynya ni bagai. Kokborok Gospel Musical Convention of First Musical Festival no songsaka je adong rok adong jogrok o pandani uklogo obono songsana bagi nangkroi tongnai bebak ni bagi nono hambai obono host khainai bebak takhuk bukhuk tei o yakli academy ni nokla je administrator rok je nokphang rok obono rukha bebak ni bagi nono hambai tabuk sak jora takhurok bukhurok bodol khlaiei saisung khlaiei nono lobui rusabui tongma nini mung lobjagui tongo jeng haksal sampani rok kerungjak kuthum laijak nono jeng lobo nang chini loge tongo tabu ang srapsa nono lobui nini kok khuk pernai Khananai rok joto hamari manthong nini mung lobjak thong nang chini loge tongo nang Emmanuel tamkhai chini bukhani bazuma nini kok khanama nono lopma yasak jak thong poitoni holongdap bugra Jisu ni Mumbai amen asuk laisino haino hai ang afakai to no hambai riwo Tamkai, the first Kokborok Gospel Music Festival of a musical convention by Songsajak, Sini President Reverend Dr. Nafurai Tongo, Vice President Reverend Opurbo, Secretary Sini Engineer Tinku, Tei Treasurer Dikon Subol, Tei Bodolo Kabangma Takurok Bukurok, O samungna sarina thangtani paile khai tanglai tongo tanglai faika kaitoni hamari borok jotoni logi tongo ang bai thangbo a bodolio khoroksa ang kaitono hambairo tamkai o jora sep kahammanma abo kaisa kaitoni hamsajak kaitoni hamari manja khini ang sagno gosu Sino pendel no anguro basa kai kaham kai nugo
ওরা আসুক তংফ্রকা সুনুগিয়া তবর বাসা উইনুহুর মানে আসুক থাইরক বেবাক ন বুকসা কিসিসা আসুক থাইন আসুক জাগি দङ অবনো নুখাকাই নর্মেলি বরক বেলাই কিসা আংখা বখা থুইমুরু মুরু উংনানি পালা তবে খাই কিছুদিন सिगां जों ख्रिस्टमास केरल ख्रिस्टमासनि लुवाजिमा पाइद्रबसिगौ आंनि बिश्वास ख्रिस्टमास ख्लायफ्रुओ जों जतनो तंथगलायजाक मुबो मोसालायजाक रोजाबमाबो थागलाया तै जामाबो थागिया हिनि मानु आबो कायसा सिनि थानि तंथगमानि लक्षण दिनै आं कग्न सावो ख्रिस्टमासनि गोबांमा थीमनि बिसिङाव इमानुएल कायसा थीम जे इमानुएल हिमानि अर्थखाय काइतर चिनि लगी दङ काइतर चिनि लगी तंसाक जों बोखा थैमरुमुरुंनानि ककरै आमेन अब आं पास्टर ज्योतिर्मयनि कक गया अब एलेमबागनि ककसै आउन बागि तिनि आनो जरा किसारिमानि अ जरावो जों जत बोखा बासाना बागै आं एलेमबागनि कायसा घटना न बा कायसा ओङै थांमानो नरंनो मुइतु खुरिनाय अब समाय कोसामबो इहुदी रकनि गोबांमा राजा रक राजत्व खायमा जरावो जेहुसाफात हिनै खरकसा राजा बा हा बुग्रा हा चालुगै तंफ्रुओ बरंनि हावो कायसा क्राइसिस ओंखा जे क्राइसिस ओंखाय बनि बिरुद्धे तीनटा जाति आमोनाइट मिउनाइट तै मोआबाइट रक चबा नांगै बरंग सेकना हिन फाइफ्रो अ जेहुसाफात राजा बेलायखै किरिजाकमा बागै ब कलैब्राय तंखा आफ्रुओ काइतर बनो बबो हाइख्लायै फानरोखा सिमिया कोप्लाय ओंमानखा आबुनि कक तमानो जों किसा खोनालायन दाव आं आंनि एलेमबागनो फिलनाय अब जदिबो आं कक बरकनि तुलिया अब साहेब ककनि अरो आं गोबांमा परिया हुक तांगिया हायफनो किसा कोसार माजानि नरनो खोनारनाय Second Chronicles chapter 20 verse number 1 ni simi abo last chapter jorano haifanong bebagno khuk tangya kasaro ang kisa narongo khanarinai verse number 3 Jehoshaphat was terrified by this news and begged the Lord for guidance. Jehoshaphat belaino kirizakha o khoborno khanawi tei bo kaitorni thaniwo guidance sankha. He also ordered everyone in Judah to begin fasting. Tei bo bini projarokno dagekha ok buksa tongi shuridi. So people from all the towns of Judah came to Jerusalem to seek the Lord's help. O Judah wo Jerusalem ni joto bororok Judah ni bororok Jerusalem o faika kaitor ni subasuno sanna bagai. Abun yagulo tekisa pore thangnai abun kai Jehoshaphat stood before the community of Judah and Jerusalem in front of the new courtyard at the temple of the Lord. Jehoshaphat bo habugra bebak projarokni logiwo bo phayei tam khaika kaitoni noktharni nokhlawo pal khlai phayei bo afru surika suri mani kok tangsa pore khnarino. O Lord, God of our ancestors,
you alone are the God who is in heaven. O kaitor, nang simise chini bosong ni kaitor, nang chuk no hani kaitor. Abuni yagulang paithago thangnai, bo surika, 13 verse number. As all the men of Judah stood before the Lord with their little ones, O Judah ni bororok, bebak borong ni busarok cerai rok bay, wives bihig rok bay, and children, pal, habugra ni logi, hani bororok cerai bay okra bay, beri bay chala bay. The Spirit of the Lord came upon one of the men standing there. Aro basalai tongnai bisingo khoroksa borok nio kaitoni phala faika. His name was Jahaziel, son of Zechariah. A borok ni mungkai Jahaziel, bini bufani mung Zechariah, son of Benaiah ni busala, son of Jael, son of Mattaniah, a Levite who was a descendant of Asam. Ihudi rogni bumung sana tangkai bufa busu busarong mung sawo tik obo haino bongke asab bosong ni borok a borok ni sakawo kaito ni phala klaika tam sakanai. He said, listen, all you people of Judah and Jerusalem, listen. A borok basa uishaka o Judah ni bororok te Jerusalem ni bororok khanadi. Abun for a second sentence, listen, King Jehoshaphat. A borok Raja Jehoshaphat no Raja ba habukra Jehoshaphat nangbo khanadin sao. Raja no sadharan borok khanadin sanani. Abo kisani kogya. Haipano borok Jehoshaphat no saka habukra Jehoshaphat khanadi. This is what the Lord says. Kaitor subrayo kokse sao. Do not be afraid, takiridi. Don't be thus discouraged by this mighty army. Nono gerapsai fainai dol tham sipai rok bas sena rok no takiridi. Don't be afraid. Don't be discouraged by this mighty army. For the battle is not yours but God's. O coba ninia, o coba kaito nise. O kok naruk mat kaidi, o coba kaito niya, o kaito ni, o coba ninia. Tomorrow march out against them, you will find them coming up through the ascent of Ziz at the end of the valley that opens into the wilderness of Zim. Oro, o borok Raja Jehoshaphat no saka khanawo norok ni a arirok ni birudde norok march khai thangnai borok no norok nugnai harukungo, but you will not even need to fight. Oro sawo norok sobasini nangna nanglak norok juddho nangna nanglak, you do not need even to fight against them. Take your position. Norong position nadi, then stand still and watch the Lord's victory. Norok thangi sudu basadi, naisigi tongdi, kaitor norok no bahai ke kaplai khai. He is with you. Bon norong lilogitong. God is really Emmanuel. O people of Judah and Jerusalem, O Judah te Jerusalem ni bororo, do not be afraid or discouraged. Ta kiridi, bekhabo tabaidi. Go out against them tomorrow. Khana norok borok ni birudde thangdi, for the Lord is with you. The God is Emmanuel. Norong logitong. Te pore thanai. Then King Jehoshaphat bowed low with his face to the ground. Raja Jehoshaphat bolok hogai, mukhang kongai, bokai toni thanio surika, bazuka. And all the people of Judah, Jerusalem did the same. Raja ni logi prozarok bo khulumka, borok kaitono bazuka. Worshipping the Lord. Seng tinir sablay tong mani, in fact, seng kaitono se worship kalaitong. Horoksa de rusap, choir de rusap, duet de rusap, tade tam. Our only one and only purpose is we worship God. Amen.
जों मनो worship से खाई दं अच्छा उरसा worshiping the Lord then the Levites from the clan of Kohath Korah stood to praise the Lord the God of Israel Bunyagulo Levite Yehudi rong bisingo osai bosongni bororok Levite ni borok Kohath Korah borok jotono basawei Israel ni kaitor subraino love laika with a very loud shout belai khorang kotor khai ini angoro khanai tongkro moje sound system je instrument rock resap nai rong khorang no double portion khlai sound project khai rohoro ani bishas o pandelo simia beyond the pandal in the neighborhood a khorang thang tongo kaitor lobjak thong oro sawo very loud shout borok belai khorang kotor khai early the next morning the army of Judah went out into the wilderness of Tekoa teni dino aisri sire fung aikeno o Judani army hingkai to sipai army chini bisingo army retire khoroksa borok tongo ani khoroksa taku bonoseng hoito khanarogo sineo ba tini rogo on the way Jephthah stopped and said borok thanglai tongmani lamo raja Jehoshaphat bathagi botam saka khanadi very interesting or raja samani kok listen to me all you people of Judah and Jerusalem o Judah te Jerusalem ni bororok khanadi raja sau raja khanadi believe in the Lord your God narongni kaitor subraino poito khlaidi and you will be able to stand firm norok karakhai basai mannai believe in his prophets bini diari rogno poito sadi and you will succeed norok basai mannai norok successful ungnai taute interesting after consulting the people bororok by kok samani yagulo the king appointed singers to work ahead of the army bororok by samani yagulo raja Jehoshaphat botam khaika juddho nangnai army rogni sai sekang resap nai rogno se rohorpho the king appointed singers to work ahead of the army soino rogni sekango resap nai rong roga jemon tini choir team tongo individual soloist duet triplet quartet group tongo tini no rasuk tongnai rok ano karite koekjon no karinor jotono resap mung kereng rok ano norogro resap dihi sakhai saime buti bongno ya fafan khorob manglak orani khoroksa mister tongo belai resap mung kereng bono seng cinta khayan resap rina bagi tobe kok borok simi mar resap nai oro or resap nai rogno raja Jehoshaphat juddho nangnai a somoyoto tabungne hai adhunik ostro shostro krui hoito tir dhonuk tongna seng teng rok borong ni sai sekang sabono roho himale resap nai rong se rohor tinoro resap na phainai rok darok de tui phainai tong seng rock ang naima ba guitar rock octopad rock keyboard rock setulai phaible oro raja Jehoshaphat ar resap nai rong no o army rong ni sekang rohoro tamsaka singing to the Lord and praising him for his holy splendor borok subraino lobui tam resap kaitor je kathar bini holy splendor bini sungsasa borom sungsasa this is what they sang takbungni lyric seng mokhepe resamung banok nai surinai te record khainai producer te tam hini seng song laikha orotongo jemon maybe starting from our Reverend Dr. Nafurai Teuro Reverend Apurbo tongo te kabang matongo ang je mungmama sakata sini Reverend Nilmoni tongo
rosamung kereng babu banogo rosabo hiap baksa rosamung kereng banok nairok rosab kai khorang le bisi hamte ase borok banog rikhe u rosam nai rosab kai site khana togo oro lyric de hin anguthik sasungme no ano correction khaiman tobe khai this is what they sang bormuni rosab mani kok give thanks to the Lord his faithful love endures forever adino oje armini sekang thangi rosab nairok boro rosab mani kok se kaitor subraino hambairudi bo bukha riwi kok riwi hamjakma mol brum brum tongo ar rosab no borok rosab kha angte porilia abun pore gotona tongo tam sajiman ঠিক অবহাইপু আজ তিন পক্ষনি শত্রু রক্ষাই ভেলিব হারুঙ্গ ইয়াংখাই যেহু সাপেত তে বিনি সৈন্য রক আর সৈন্যনি বুসকাঙ্গ অরুসাব নাই রক ঠিক অমাইকাই নাইখ্লাই কারণ সাও খানা আইখাই নরক থাংদি শুধু নাইখ্লাই নাইদি কাই তোর বাহাইকাই চবা নাং বাহাইকাই নরংনো জিদিরি উবইন অ রাজা যেহু সাপেতনি চংজাক বড়রক front line of kai rusap nairo tinini language by sana thangai koyar team deng khana sido thangi bor hai ken naiklai rusap kha abose bible sawo o Moabite Ammonite Meunite tinta desh ni soinorok je soinorok phaima bai raja Jehoshaphat khitoma klai kli kirijak tongmani abose srapsani bisingon tamkha o tinta শত্রু পক্ষরক বরক বাই বরংনো এমবিউস খাইখাপু এমবিউস শব্দনর প্রায়নো সাইমান না আসম সাকাই বরক বাই বরক অ্যাটাক খাইকা শেষ কাইতর লবজাক থং দেয়ার ইজ পাওয়ার ইন সংস অফ প্রেজেস দেয়ার ইজ পাওয়ার ইন সিঙ্গিং টু দি গ্লোরি অফ গড কাইতর লবই রসাব থানি ফান তঙ্গো তাকু বুকরক Kaitono loboi tam thani phan tongo taku bukurok Kaitono loboi rusap thani wo Kaitor ni bigi matongo amen there is victory abuse Jehoshaphat no Kaitor a prophet ni bising ti sau takiri di o juddho ani sei norok niya ang tini kok borok bai gospel rusap nai banok nai suri nai rongen karais khayu narung ni rusap ma just ang rusap mung kereng stage performance khaika paikha asugota thakdi dunia tabuk rusap mung thungmung bai capture khaijak but for what kisudin sekang Agartala Jubin Natyal Faithangu Tripura government ni promo fest tourism department ni 1000 lakh borok fayu rusamung borok no lori rimano tema bura tema buri tema cerai tema sikla piaba kai to no lobi rusamani abuni power oino rokom auna ngam biswas klayo o first kok borok gospel music festival this is a history au kaisa lai bumase aun bagai borok busuk bangkha bangya abono tanai di kok khai kai torani logi tongu the song we sing is for the glory of God the song we compose is for his victory the music we play is for his power oro bukhurok takurok kai tor norong nasuk khnatok khorang khnatok surika no anu nakar di just ang khorokse byakti ni kok ullek ma khaisina nor ano mo borok bolai partial okta hindi oro khorokse bukhuk tongo bonang cherai frunukha bini mung rusap sri salsa Agartala nogo berainya thango badino horsade honoi thui payu ang rusap sri nini mung rusap sri nang rusabuino kahamung nai samane tini fungora ang malai dada hini ano kokso ang bono sinilia puilewo olokai sinika busai rok bai oro kabang ma rusap sri tongo rusap kumari tongo
dedicate your voice. Norongni khorang, norongni telen no kaituni thani yafardi. Kaitor hamari klaitong, haino hai angro sini borom ganang, pioneer of nang, humbly borom riu. Oro sini Reverend Jong Bahadur de Burmatongo. Bosini Bible translator, resab mong bobo, resab malang saime bunawa sipang resab maruk khanayaku. Kintu resab mong boy banok thani bini obodan tongo. Resab mong boy sapok thani bini obodan tongo. Translation khaitani tongo. Bible translation ikok to sana se kurika. Tesini Reverend Dr. Nafurai. Bonoto resab mong banok ma surima resab ma tamma record khaima tamono badrini ab sangwano. Kaito lobjak tong Reverend Apurbo tongo. Te resab ne orang baksano mungmalia baksakai mokhang sini tongbayo kaito lobjak tong. Te kabangma urti siklaro phai tongo. Kazai o jora o anona kardi hoitang jora olok na khana tebe ani uddesho kai je sang je kaitorno lobui resabui jehu safat bini projarok bai tinta shotru pokhono chen mani nukha a kaitono tini seng poito kaitong mani kaitor amen a kaitor seng bai tebo kalai khai nukjaka in the person of Jesus Christ amen jehu safat ni somoyo borok jisuni mung ucharon khayako tobe khapur khai kok diari pia abo tabu khai chini thanio pura bai thang phaika Saint John chapter 1 verse number down beginning from down 9 adi a kok mang phaika a mang sabo jisu bo khairok ma bai kubui bai kuplum aun bagai sengje resama sengje tamma let's do in the name of Jesus amen Jisuni Mumbai amen hari sing srapcha sirikho kenai Jisuni Mumbai kaitor keplai amen kaitor hamari klaithong amen Blai ke hambai sini sarno bini short message ni bising tikai teng recap ne rok blai ke phanman kha aw recap ma bising tikai kai to na sing lobi mantu ading kai tor bonobote chuba chu khai teng di hai ke na kaham message ri mana bagai sing suri mang tong lai na abuk jorar nai sin ora tai khorok tam tong khor recap ne rok 어머니 비싱어 앙제 사클라메 비싱어 이거 파이통 칸가 please 아노 뭉르자디 싱 어세션로 파이네나요 싱 에타오 마이잘라이나이 아북 조라나이 시니 보람 그랑 어मृत देब्रमा विश्ववाणी त्रिपुरानी फाड़ी सिनी बोरम ग्रांग अमृत देब्रमा बनो जोरानाई बिनी पाई ख्यांकाई हाइना हाय मिसेस सुर्की बाला जमातिया विश्ववाणी त्रिपुरा
Nukzagya kai torno, nukzagya kai torno. Belai ke hambai. Abuk sini buskangor sabai kenaranai. Sini Mrs. Surki Bala Jamatia. Bisyabani ini Mrs. Surki Bala Jamatia na jorar jauh. Abu pai kiangkai sini UBA ni Jinia Jamatia. UBA ni Jinia Jamatia na ready tongna bagai koi jauh. Jinia pai kiangkai Bisharamganj Baptist Association ni Apan de Brahma. Bisharamganj Baptist Association ni Apan de Brahma. Fulai nesnik ketangkai tono hambai, zorani bagai, tejo to phai mancangnai ani okra sakra, te ani sak salai, te ani kusu, rongno hambai maru. Ang resap nai, sini borom genang sar orun jomatiani
resap mungno
Sini bukuk surki bala jamatiano belai ke hambai bini bising tikai sing semangka cerai asameni kok no jisu asameni kok tai sini khawo bo ai to achai thung phadingkai sing tabuk jorar nai sini Ginia Jamatia UBA Ginia Jamatia UBA ni bhai ora sok pajak bono recapna bagi joraro Ginia Jamatia pai kyangka apan Deprama Bisramganj Baptist Association apan pai kyangkai sini buku Sunita Deprama CBA bor recapna awo pai kyangkai sini Reverend Nilmoni opandano surima bisintika pairinai hambai पहिला वचन कपलाई सकाई तो न हमबाई ते जो तो भाई मंजक भाई नहीं तीन और जगह वचन रेस्पेक्टेड लीडर्स ते पास्टर चंगहर ते जो तो और मंजक भाई नहीं रखनो जिसु क्रिस्तो ने मंग भाई अने हमजक माते चिबाई अफर इनके भाई दे अंग्रेसा नाई ते शिपुरों रसाई थांगनाई डिकॉन बिरो हरी जमा दिया अने मामानी सुइजाक रजा मंगने बो मंगखा चिपुराहा जिसु नि खरांग नोक नादी
Belai ke hambai sini jinia jamate no. Aw. Ang nijibo mutuma ka win Tripura for Christ. Win Tripura for Christ. Kokbra gospel. Ibising tika o hayungo kahit ni kok lobjak teng birjak teng. Abono sung suri lainai. Now tabung ka joraranai sini Bisramganj Baptist Association ni Apan de Brahma. Apan de Brahma pai kangkai sini bukuk Sunita de Brahma from Central Baptist Association. Ngai sini bukuk nabo nini music by ready tong nabo ke koyo. Last tong kai sini Reverend Nilmani Surima Bisitika Pandana pai. Belai kena hambai zorani bagai anglom nai sini borom genang rezamung kereng orun jomatiani rezamung afa nona simi angle kau seri witong nai belai kena kradok an bagai jemal mani or zamung nang kai joni thani ya fari lob nai
Sini apan de permana belai ke hambai ukubino sung jotono suri mang tong lai nang nai lob mang tong lai nang nai sung teba hambai relai nai sini o kok borok gospel music festival platform ni bagai kaitor mucang re umsuk jara tonkha aban bagai khabai khobai hambai ri tong lai nai. Now time is given to our Miss Sunita Debrahma CBA. Mrs. Sunita Debrahma. Kotabu kaitor no lobby recap. Belai khamo
Belai ke hambai sini buku tunitano kaitor develop jakthung kaitor no sing suri tongnai ungtebo kaitor ni kok thaino rchaboi aguk manto kai haina hai sing jotono saimano sini time kai ektao painai kai ektan pore ke sing mai bo chalaina tongo abon bagino next session no Aicabai next section nai asesano jesini list kajak tongo aborok to recap nai haipana te alka singer rok pajak recap nai rok pajak borok bo mungri mano sung time adjust kaina bagai ketok nai okay then abong kai sini buskango Reverend Nilmani osurima bising tika opandano o session no pairina Ang sana sikang sini Reverend Dr. Biswajit Jomatiano Zoraranai ini sajanai tongo. Piaba ang kahya sana musung makahai joto tini je phainai rok jeng jebabe God gifted talent rok ni kubuino jeng nukha jeng sinia tini malai nai hnei u festival tei jeng je udesitui convention senambui je festival khlai tongmane abo ungini tongo samung ungini tong hnei ang wansuka abai kaitono asuk tuti hambai marika sinia kaham resapnai rok tong nukha teibo u 2 din bising teibo sinilai teibo phai tongo aboni bagai angjo tono koinai jara phainai rok paya sak jora takutul bai jadi khana sarigo horoseng 8 8:30 phaijing pailinai aw painani sikang chung joto musicians ndi resapnai hindi abo joto no seng appreciation rok relainai abo appreciation rok yasagai seng oroni kuprulainai khana sarigo horo aboni bagai neroni sinjarok tongkai teibo sahor de jeng ornio teibo pal khlai kaitono lob lainai gate ang sanamo sungo chini audience oro simia jihatu tabok internet juk live busoli tong chini khorang hoite the voice of real life hoite abo chini audience sara prithibin no hinmano abo tawan suk di singoro simi audience abaino jeng khatungo engka ang joraranai chini Reverend Dr. Biswajit no aje resapna phaipro resapnai ro kisa agoi resap khe sawo haine hai hambai jotono saklai mungse saklai mungke abo hai sini festival ningai nai tang ayang kaisa stall tongo ara sagabo mungbo sijak festival nibo mungno ingke ara joto nibangai ni t-shirt calendar tabuk sok paya ko sarigo mannai eka ang koinai jajimon jani ja sai atongo chikon kotor aisabai sobje kotor kuk jatke utongo engke bono teng jotono festival ni bangi te phema ba teng jotono tlang layana abo aro rei tongo 300 by 350 round engke are sorry 250 round engke collar engke 300 ke abo je pocket genang jatbu tongo pon bangai ang no koi jobo fundraise ni bangi siba ang jotono abo memory bungkha fundraise bungkha ang je phainai rok jotono lang jawayana ambai jotono ambai sini pastor no tabok ang sapisnai tini pastor no phai surna bagai sengomoni pore hengkai mai chalainai mai chawai
ठीक 2:30 संगते चाहे इन प्रोग्राम चेंगलाइने सुरिना सिगां जतन किया बासा सिदिके आं सुरिना जो मोथांनाय जि सुननो हामाय मारुओ दिनैनि सालनियाव फार्स्ट सेसन नों गाहाम गोरोंखाय सुनो पाइमार खाबागै ननो बेलाय हामबाय आफानिनि हामजाकमा निनि खायरकमा निनि जुबा माने टेलेन्ट बर रंनो नों सुनो फुनु काबागै ननो बेलाय हामबाय ताई जे बसकांगो रोसाबनाय रक फाइ दङो काय तर आफा नों बरनो हामारि खायजि जुबारि तुइजुलि दाबुगो पान्दा पाखाखाय सिनि चामुं प्रग्राम दङो चामुंनि पान्दा दङो काय तर नों आरो बसनो हामारि खायजि ननो बेबाक नो याफारो काय तर आफा नों लबजाकथों हामबायरमा ताई सुरिमा खुलुमा गोथार जिसुनि मुंबाय सानो आमेन